Velkomin aftur. Við ætlum að halda okkur við íþróttirnar. Nú það fótboltinn, en úrvalsdeild kvenna Pepsi-deildin fór á stað í gær og þar fór Þór Káa, sameiginlegt lið okkar Akureyringa, ansi vel á stað og lagði Val í sínum fyrsta leik 1-0 hérna á Akureyri. Donni, þetta var draumabyrjun. Já, það rétt að segja það. Við vorum alveg og erum bara í skýjunum með þessa byrjun. Vissum að þetta gríðarlega erfiður leikur en stelpurnar raunni bara fóru eftir því sem það rétt að gera og gerðu það alveg frábærlega og gjörsvelna skýliði þessum leik af sér eins og famenn sem þeir eru. Fyrir það sem ekki vita, náttúrulega sko Val ansi víða spáð Íslandsmeistaratitlinum, ykkur spáð ja fjórðasæti ef mann rétt. Og það ekkert hvað lið sem heldur hreinu á móti Val. Nei, það bara nákvæmlega alveg rétt hjá þér því að eru náttúrulega með sko gríðarlega sterkt sóknarlið og eru þekktar fyrir að skora svolítið af mörkum. Þeir eru með náttúrulega einn af bestu leikmönnum sem Ísland hefur nokkurn tímann átt í hérna framlínunni hjá sér sem Margrét Lára og svo efnilegasti leikmaðurinn Elín Metta sem hefur svona mínum mati verið efnilegasti leikmaður Íslands líka. Mm-hmm. Svo náttúrulega fengu þeir erlenda leikmenn og svo framvegis og þær hafa styrkt sig og þær eru með mjög gott sóknarlið og ég held að eins og ég held bara að stelpurnar hafi gert átt bara við áttum toppleik og skilin því að okkur til sem þurfti og það eru bara algjörlega hefur skilið stelpurnar fyrir sitt verk hér. Já, Sandra, nú ert þú búin að eiga dálítið erfið meiðslum svona síðustu vikurnar og hefur ekki verið með svona í undirbúningum. Hvernig er staðan á þér? Staðan á mér bara nokkuð góð og þetta gengur bara rosalega vel en maður bara jákvæður yfir öllu en samt þetta svona staða sem að vera að fara hægt á stað og passa sig hvað maður gerir og ég fer bara eftir fyrirmælum hjá sjúkraþjálfara og reyna að gera það sem ég get gert á hliðlínunni til að hjálpa stelpunum og það skemmtilegt verkefni og ég tek því vel bara. Mm-hmm. Hvernig svona lítur leikmannahópurinn út núna samanborið kannski við í fyrra? Hann lítur raunin bara mjög vel út. Við misstum náttúrulega Kari Nóa sem var stórt högg fyrir félagið. Hún náttúrulega svona frekar búin að vera lengi að og vera svona sterkur karakter innan hópsins. Og Írun sem stóð sér virkilega vel fór yfir í stjörnuna aftur og svo náttúrulega Cecilia sem var markmaður félagsins í fyrra, hún var ekki núna. En samanskapi fenguðu bara virkilega góða karaktera, bæði sterka karaktera og góða leikmenn. Svona í staðinn fyrir þessi leikmenn og svo aftur á móti er ég, það sem ég raunin svona hvað mest ánægð með líka er að stelpurnar sem hafa verið fyrir, bæði unga stelpur og líka eins og eldri, það hafa bara verið að bæta sig mikið og hafa lagt mikið á sig og ég tel að hópurinn sko án þess að hallin eitt á lið fyrir ára eða svoleiðis að ég tel að hópurinn núna sé gríðarlega samheldinn og kannski sterkari að svona innviðir liðsins eru sterkari að mínu mati. Mm-hmm. Þráttur að ég kannski ekki verið innvinklaður inn í hópa undanfarin ára. En svona mín svona tilfinning er sú að við séum enn sterkari sem hópur núna og það er það sem ég mjög ánægð. Tekur þú undir það samt að nú hefur þú samanburðin við fyrir ár? Ég er alveg samanlega svo gaman að fylgjast með bara hversu margir leikmenn eru að stíga upp og eru bara að blómstra núna og nýju leikkerfi og það er bara frábært að sjá hvað stelpurnar eru að taka mörg skref fram á við og það sem held að hafa hjálpað okkur svolítið mikið að hópurinn núna er frekar líkur hópnum í fyrra og núna þekkja leikmenn betur inn okkur aðra og útlendingarnir hafa flestir spila með okkur áður þannig að þetta er alltaf smella held ég bara og það er mjög gott og jákvæmt fyrir okkur. Hvaða væntingar hafið þið fyrir sumarið? Já, stefnan náttúrulega alltaf fyrsta sæti, það er ekki spurning, annars væri maður ekki í þessu og við ætlum bara að gera tilkall á titilinn. Mm-hmm. Hversu sterk er deildin núna? Er hún svipuð á síðustu ári eða er hún sterkari eða hvernig er það? Já, mín skoðun, ég náttúrulega þetta fyrst skipt sem ég þjálfa í kvennaflokki og á þessu level líka og mín skoðun er svo að deildin sé virkilega sterk. Ég held svona með það sem ég hef heyrt og svona kynnt mér aðeins fyrir ára að hún sé mjög sterkari, já. Bæði eru að koma leikmenn heim úr atvinnumennsku og svo eru liðin að styrkja sig bara ennþá meira með fleiri erlendu leikmennum, líka sko betri liðin að styrkja sig meira. Það er ekki bara liðin sem hafa verið neðrhlutin sem styrkja sig með til þess að halda vera ekki samkeppnishæf, heldur einnig líka betri liðin er að svona í pínu stundum finnst mér keppni að maður styrkja sig meira og meira og meira. Mm-hmm. Þannig að því leitum til og hérna, þá held ég að hún sé mjög sterk og sterkari heldur en fyrir ár. Þannig að við þurfum að halda ennþá betra spörum þess að vera með. Það er eiginlega að koma aðeins inn á svona umræða sem hefur verið liðið upp á síkastið. Það hefur verið mikið rætt Þór Káa og ekkert á sérstaklega jákvæðum nótum. Tengslum við það að Káa ætlaði að slíta samstarfinu og síðan var hætt við það og svo er deilt peninga og ýmislegt. Sko, svona í undirbúningnum fyrir mótið, hefur þetta haft áhrif á okkur? Það hefur nú alveg haft áhrif á okkur og maður hefði til að vilja sleppa þessu en
þetta eitthvað sem að sýnir bara sannar hversu sterk liðsheildin en við eflumst bara við þetta og bara eins og á fótboltavellinum hann sýnir maður best, við erum að standa okkur vel og þetta ekki að hafa nein áhrif á okkur þar og þetta alltaf þekkert í okkar höndum að kljá þessi mál en við erum alltaf í skíðanum yfir því að samstarri búið að samþykja samstarri áfram og við erum komin í hlutlausa búninga og það allt sem gengur rosalega vel þannig að maður horfir auðvitað bara á það jákvæða sem skiptir máli og það bara ekki undir okkur komið að kljást með þetta mál. Er einhugur það innan liðsins og svona í nánasta umhverfi liðsins að þetta samstarf eigi að halda áfram og bara til framtíðar? Já, allavega hjá okkur stelpunum það var ekki spurning, það ekki neitt sem að vill slíta þessu sko og við sjáum ekki tilgang að því að slíta starfið sem ganga jafn vel og hjá okkur núna, þannig að það einhugur í liðinu að halda þessu samstarf áfram. Má kannski segja að þið hafi svarað þessari umræðu svolítið á vellinum í gær með að vinna eitt besta lið landsins? Já, ég held að það sé engin spurning og svo ég fór að skjóta hérna líka að mínu viti til og hérna, þá held ég að sé að væri vænilegast fyrir bæði Þór og K að sameina þessi niðar jafnvel líka. Sameina jafnvel í þriðaflokk og mögulega fjóraflokk en allavega þriðaflokk er hann að vera bara að byrja aðeins fyrir saman félögin. Því að við getum staðið uppi sem eitt bara flottasta lið landsins ef sem við erum þar núna eins og staðinir í dag í meistaraflokki og öðruflokki, hann ríkjandi íslensmeistara þar. Og við værum gríðarlega öflugt lið í þriðaflokki og jafnvel neðar ef við myndum sameinast því að það verið að vinna feikilega gott starf í báðum félögum með þjálfun og svo framvegis þannig að ég fyrir mitt litið séð verandi svona utan að koma til þannig þá sé ég raun engan tilgang svona ég sé það jú en ég vil ekki sjá það þar að segja það auðvitað vil ég sameina bara félögin og þar að segja í þessum flokkum og hérna kannski ekki öllu leit en þessum flokkum og hérna vera bara ennþá sterkari á landsvísu og geta raunni verið bara, já við getum verið bara besta félagi í hérna á Íslandi í þessum flokk. Hvernig verið fyrir þig sem þjálfari svona að undirbúa liði fyrir mót og á sama tíma svona ótrúlega mikil umræða á samfélagsmiðlum og í samfélaginu, í fréttum um liðið á svona að gífulega neikvæða nótum myndi ég bara segja? Það bara búið að vera frábært. Ég hérna þannig gerði maður. Ég hérna ég læt bara alls sko ég læt er ekki trufla mig sem ég vil ekki trufla mig. Og ég ákvað það bara strax svona þegar eitthvað svona fór í gang að hérna ég ætlaði einbeita mér að því sem ég hef tök á að ráða yfir og ég ræði við því hvernig liðin dýpir sig og reyna að beina hérna orkunni hjá stelpunum í réttar áttir og ég átti að því að ná árangri í sumar. Þannig að ég ákvað það strax líka að tjá mig hvergi á samfélagsmiðlum eða tjá mig hvergi opinberlega eitt né neitt sem tengist þessu máli því að það bara mjög gott fólk eins og Sandra segir réttilega áðan að það mjög gott fólk sem í þessu málum fyrir okkur við hérna Sandra og stelpurnar og það segja ég ekki hluti af stelpunum en stelpurnar og ég og við sem stóðum með liðinu við einbeitum okkur af því sem við erum að gera og það mjög gott fólk eins og segir Sandra segir réttilega áðan sem í þessu málum og við bara treystum þeim fyrir því og akkurat núna þetta mjög góðum farvi og hérna við erum bara mjög hamingjusum með það. Og ég sé að þeir eru komin í það sem kallað hlutlausa búninga, þetta hvorki litir káan í Þórs í búningunum. Skiptir það, það var nú eitt af þessum atriðum sem var svolítið, hefur verið rætt í tengslum við þetta, skiptir það einhverju máli? Það bara skiptir okkur engu máli, okkur finnst þetta bara frábært skref og vonum bara þetta hvetji þú veist stelpur til að vilja halda áfram eftir þriðaflokk hvað saman hvort það segir Káa eða Þór og hérna okkur finnst þetta bara mjög flott, lítur vel út og ég held að flestir séu sammála það. Þannig að geggjaði búningar. Þeir eru mjög flottir, það er ekki spurning sko. Við erum allan að sátta með þetta sko. Já, glæsilegt. Bara takk kærlega fyrir komuna í þáttinn Sandra María og Donni frá Þór Káa og ég vona ykkur gangi bara ótrúlega vel í sumar, fylgi eftir góðri byrjun í gær. Og þá fyrir við bara að slá botnin í þetta, fyrst að þetta er mér lokið að sinni. Takk fyrir samfélgdina í kvöld. Verið sæl.